Hók hotá. Aijja añárar Allar oli, macállah, tabarakallah, Arkanor mazé tákiyóre fura world duniyar mazé ki abas diyé? 10,000 aiyó nojuwan ókkol, 20,000 aiyó nojuwan ókkol. Zedúnottú háta holom lage, édun añárar amir sábe dibo buli wada goijjé. Duniyar mazé Allar lói wada goijjé. Íbattu capacity yián asé. Héndilla line accíl, héndilla gang accíl. Yián buzábuzi golot ónor zoriya gang íba síri giyé goi de. Yián buzá foribó. Aijja Allar olittú Bangladecór zagar uore aiyóre dabai goittó aá no foré. Yar age hottura hottura biyaram óiye añárar Cékul Hadísottú, añárar Allar olittú dabai kiyóre Arkanor bútore main zagar mazé zaiyóre héndilla lutes goijjé, futhú maijjé gaáre, zedún cek gorá foijjé, cek goríyóre dabai gorí gom óiye goi de asé de no ni Allah dile. Aijja héntu buzábuzi, buzábuzi kiram buli hoó, no bononor zoriya. Aijja añárar amir sábottú hotá zaga óiye, jiran decót aiyóre, kiram buli hoó, munafekor bolbola loi dóra diya foijjé. Te iín añárálla bicí luksanor Rohingya koumolla. Te yar baade yó báiyain, aijja kiram buli hoó, aijjó mouka asé. Añára Hókkani Kurani báiyain ókkolottu aijjó foijjonto mouka asé. Mouka yián honikka no sinileyó añára Ustad Kálede hoi fare. Ustad Kálede mouka yián zane, Amir sáb ó zane. Tó Amir sáb zeto ehón ziyólor bútore Ustad Káledottú yián gom gorí, cúndor gorí bába sinta gorí gorá no foribó né? Onora eçé jiran decór mazé aiyó dóri fele. Iín beggún hone dóijje de hoi faro né yar bútore? Iín óilde moloi, ki nam buli hoó, zibá de asé, uottú hoilam moloiya, Sodullah, moloi Sodullar, e guruf tuille de guruf íbaye dóra báiye diya. E 50 zon iín íbaye dóra diya. E aijja héndilla guruf loiyóre bore, ARSAr murubbi ókkol, bazi ókkol miliyóre bore komiti bana de. Iín añáttu sabut asé, dolil asé. Buzí faijjó né? Tuáñrare ki báiye komiti bana? Aijjó kella rifuzi kemor mozare cúri no faror, dhañti goríya dhañti goró goi na kemor moze. Nicá beseiya nicá besé goi, tabbe goríya tabbe goró goi. Héçe dese beggún ki nam buli hoó, tabbe goríya dol ói giyé goi. Ki nam buli hoó, Mog bagi dalal ókkol beggún héçe ói giyé goi. Héçe arekbar onora goli óre yián ki goittó sóde? Folana gom, dosana en gom, en hoi gom gorí gorí hoi, ki nam buli hoó, añárar Allar oli bare tuáñra ferecanot tuli diyo Cékul Hadís bare. En bura hale añárar Cékul Hadís íba. Bicí afsus goró de hotá. Buzí faijjó né? Oda óte añára dil mamot cáf óre. Ar uggúa de kosur nai, Háfez sáb uggúa teng hára óde íbare besara. Iín ziyólor no ni. Iín honikka súrai de asé na aijjó. Iínolla honikka maitté de asé na aijjó. Aijja 500, 700, 1000 loti ARSAr fuain ókkol Bangladecót ziyólot asé de, iínolla hono duijjó bái. Iínolla hono maitté bái. Iínolla ukil hono dóijjo bái. Iínolla zabin hono tuaiyó bái. Hé? Buzó, añára pablike abas ore bon gorí raikki buli, ba tuáñrattú endilla gorí gorá foribó. Iín bare asé de zimmadarire adai goré de, ítarar hók no niki? Ítarar zimmadar no niki? Te étolla hoóide báiyain, ki nam buli hoó, iya bore Moloi Sodullah loi miler ítara. Moloi Sodullah loi bore guruf banaiyóre, ki nam buli hoó, iya duniyar filmot ham goríbolla. La hawla wala quwwata illa billah. Hono mani ar ze Moloi Sodullar gurufe ziri fuainore maijjé ARSA ókkolore kemor mazé dóri der. Híba loi bore miliyóre ham goródde, ar boro miliyóre bore iya goródde. Lorai goríbo de no, siyasot goródde. Ar tuai no fadde manúic kemor mazé tuai no fadde. Iín dolil sabut asé, buzí faijjó né? Wallahi, añí hoilé no ni, keén keén hoilé ar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó? Social mediar mazé Rohingya báiyain ókkol, nizor koumolla bába sinta goródde báiyain, Allah onorare hefazot rakók, bála rakók. Onora dase nizor koumolla bába sinta gorór. Alhamdulillah, onora zedine bába sinta gorór, bar mullukottu táiyore, onorar ducmon uggúa, ducmon dehór uggúa, endilla harakat óiye wa. Hás gorí báiyain, kessú kessú mumin báiyain, musolman báiyain, etebare dase, nizor musolmanor nam dóille ekkena gorí perecani laibo, yiánottu hoó zadde, mani Allaye Arkanor zominor mazé rakíllota, bar mullukot neilíllota, tamáca dekídde Arkanor uore zulum hontún aiyédde, hon acar zoriya añára zulum hát roiyí de, zulum añárare bon kiyá no de, zulum bon óibar rasta ki de, yíanoré báfa lela goríyoró aziya koumor muúntu ezahár goittó mone hoór báiyain. 78-or lota, rifuzir lota, zedigín Rohingya koum dase, musolman bái buli hoi Bangladecór zominor uore dase, fossór loito. Hás gorí báiyain aziya beci báiyainde dase, añárar musolman báiyaindor nam dóriyoró, musolman decór nam dóriyoró, perecani noiddo, añárar musolman hodún dec yíane sóoille en hoiyoró báiyainde hoi aiyó. Yíanottún báiyaindóre dahái diya foredde añára mair háir kella, morir kella, dukkottún añára uddár ói kiyá no farir, duk añárattún no fúrar kiyá. Te yíanottún báiyaindóre dahái diya zadde, siyasi hodíba zobordos beimani, mor báiyain, Arkanor zominor mazé 78-or rifuzir lota zedigín Rohingya báiyain dukkót asé, Rohingya báiyain dase dec félai félaiyóre Bangladecót fossór luwat asé, báiyain iín añára 24 gónta dukkót así, añárar ekkán honó faida iín no kalla. Ó mor báiyain, Arkanor zomin añárar Arkanoré aziya mogor banai félaidde ekkán bocá, e hotágan onora ekkena gorí báfa sinta gorí soó. Bangladec hoóde yíane de asé aijja RFor boro báiye zibá niki de asé hotá hoói aiccé, íbar hotáttun añára ARSA ye hákuri háijjon dóijji aró dóri hum endilla zibá, mani de asé duniyaire elan der. Tará dóribo de yían waki, honókiye zodi musolman báiyain, musolman en hoiyóre nizor decór baba sinta goríyoré Bangladecót táikto dóri gile mor bái tuáñr zaga nái, tuáñttún koboror adde ziyólor yad goró tuñí. Kiyólla, ó Rohingya báiyain, hók adde bateloré forisoto goró. Bangladecór yá hókumot zedíkin guzoijjé, e Rohingya koum loiyoré kélaiyé. Onorá só, mani de asé Zouramanor thaimor mazé, Rohingya beggílin de asé 78or mazé fargoráillottor mazé, Zouraman sáfe Rohingya koum ínor bálai tuáiyoré Rohingya koumoré de asé tui de asé tor decór manúic, iín tor decór zeéñtot gosór, manúic ínoré nuksán nuaiyé fán hoiyóre honókkán agreement sára manúic ín gosái dil, besi félail, faida loiyóre. Héndilla 94 manúic, héndilla de asé, mani de asé yá, 2025-26 solibó de ibár manúic, iín de asé honódin Bangladecór meherbani loiyóre Arkanor zobinot bosót gorí faribá de yíanor yad tuli félo. Onoráre ekkán hotá zanai diyé ze yad raikkó báiyain, kessúttu bezar laibó, kessúttu de asé buzí faille cánti laibó. Mani aijja 20-50 bosór, 60 bosór foijjonto Rohingya koum hodúnoré átiyar dorái nizor dec loibolla engoi ziíne fikir goijjíl, híinoré gunda banai, boli banai faillíl de hone Bangladece. Rohingya koum íinoré fati átiyar dorái Arkan azad loibolla banai, híinoré fossóro dil de hone Bangladece. Onorá só, zedíkin Arkanor bútore Rohingya accíl, iín hontarálla buli bicí tokolif accíl. Hárottot militari ducmonot, hárottot Mogor ducmonot hontarálla accíl de, ziín Bangladecór bútore ai Rohingya hátiyar dóri nizor dec loibó, koum íine de asé añárar uore hámla goríbou, koum íinore añára nissó nafut gorí furai félai, en hoiyóre hontarar wazar zoriya onorá duk faiyó, onorá yad goró. Ar dusára nombor, Bangladece manúic ín faillé kiyólla, Bangladecór ekkán moksód asé. Bangladecór moksód yían etóddin baade furaibólla, zibá Daktor Yunus sáb buli hoó, Nana Yunus sábe ze has harbargán goijjé, zibá ehón Yayi Somodda president zibá óiye, Nana Yunus sáb, Nana Yunus sábe ze hamma goijjé, bicí mani de asé lamba fíkira, agor Bangladecór ziyán niki de asé netit accíl, Mog koumoré adde Rohingya koumoré, Mog koumoré besi, Rohingya, mani de asé, Rohingyare gulam banai Mog koumoré dec yían, Arkan hoóde yíanoré kobza gorá bái Bangladecór tába loiyóre e Yunus nanattú háito mone hoiyé, Amerikar gañthi mari, Amerikar saillói, yían de asé Bangladecór faida óibo, faida óibolla endilla ekkán sistem banai. Mor báiyain koum, zibá Rohingya koum nam diyoré, zedine Bangladecót átiyar dóijje, aijja 2012t maa boin mari félaiyé de ottór mazé kini gorí fikira, Rohingyalla hoiyóre uggúa niyas félailde dhoóñr gorí honikka hoi faribá? Nofaribá, kiyólla nogoré nofaribá. Héndilla de asé, 2016t aiyóre, sorry, 2012t aiyóre, neçai neçai manúic marer de ottór mazé, Rohingya mari félaiyé de ottór mazé, Mog adde militari miliyóre Rohingyare hótom gorer de ottór mazé, tinin kilin gorer de ottór mazé. Honó uggúa Rohingyare hátiyar dóri awaz dil, Bangladece awaz dil, dhakor dec hísafe tui uggúa zat, zatoré kiyá mari félor, héen hoi honódin mocuwarat boiccíl, Bangladec no bocé. Kiyólla? Bangladecór faida nái. Bangladece ehón kiyólla tuáñrar bafdadar koboror mazé Yunus nanaye koborot ziyara gorí faribá, edde bosór hotá yían kiyólla hoiyé de hoi faro né? Yunus nanar nana zibá Donald Trump asé, Donald Trump e zibá cail banaiyé, Mogor dec kiristani mulluk banaiyóre, e Amerikar cail adde Bangladecór moza, dunúzone moza háibar ekkán hítta Rohingyare gulam banaiyóre, Mogore de asé girós nam di, e rasta híyan de asé, házoriya no farer, onorá buzí faijjó. E Rohingya Salvation Army hoóde íbaye nizor hók nize tuadde, ar zonor gulamir mazé táibolla nosá. Ze Rohingya koum zibá Salvation Army asé, íbaye girós sine, dhakait sine. E dhakaitottú sure bar goittó saádde ikká suror uzu saát honódin no dibou. Suror uzu saát no de ar Yunus nanaye sur goittó saáille yían de asé. E Rohingya Salvation Armyr nozorot mazé foijjé. Rohingya Salvation Army hoóde íba Yunus nanar suragirit mazé zan no de. Dhakait zibá Bormar militari hókumot asé, Mog asé, íbar loi mukabela gorát asé, suror fúañti saát no de. Hétolla Yunus nanattú bordac no óiyo. Zibá Bangladecór yayi president Yunus nana asé, Yunus nanattú de asé bordac no óiyo. Mor nana faida hái no fare. Mor nana mumikká faida háito saileyó, yían beizzoti baade izzot no faibó. Arkanor zobinore kontrolot aníbolla 12 lak Rohingya ziín niki de asé Bangladecór bukor uore asé, iín zodi beggín ekkattha gorí mani de asé Arkanot mazé, mani Rohingya híinore Inus nana torfó goríyoró zodi ar, mani Arkanore de asé Mogore gosá diyoró de asé cánti tuadde óileyo, honodinolla cánti yián Inus nana aní di nofaribó. Kiyólla? Arkanor zobinot zibá Rohingya Salvation Army asé, ibá Bangladece fossóro nodileyo zobin yián eri nodibó. Zobin yiánottú hótom mani de asé Allaye goillé faribó de. Mani Bangladecór military, RAB, endilla de asé Amerikar military, endilla Mog bagi beggín mili mailleyo zobin yiánot moribó de, zobin yiánottú dái nomoribó. Ó báiyain, yián e hotágan yad raikkó. Ze policy loiyoró Arkanor zobinore kobza goríbolla, suror átot far goráibolla sar, e Bangladecór de asé Inus nana suraiya de, Amerika suraiya, tiní zonor Mog suraiya, tiní zon miliyoró kobza goittó sar, honodin ói nofaribó. Kiyólla? Zibá Rohingya Salvation Army, ibáye suró sine, dhahaitó sine. Dhahait zibá Bormar military hókumot, ibáyó cántir sáte Arkanor zobinor mazé, mani de asé, age zendilla gulam banai Rohingya koumor uore de asé zual diya asé, ibá giyói, ibá tiki nofaribó. No taráyo moribó, Rohingya moribó, morat táibo, zobinor jihadi uiththé de étalla. Yá Inus nana zibá surai goríbolla saiyé, ibáyo honodin de asé kamiyabot zai nofaribó. Ó Rohingya báiyain, hók zodi soódde óito gele, hók sinódde óito gele, Arkanor zobinor nizor hók nize loibolla, honó dalal sára nizor foran dibolla toiyar ó. Assalamu alaikum.